Хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гуккаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Фӕллойадон ахастдзинӕдтӕ закъоны бындурыл фидар кӕнын ӕмӕ ӕнӕбадзырдӕй куыстӕмвӕзад фӕныллӕгдӕр кӕныны фарстатыл ныхас кодтой сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ бӕстӕйы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Юрий Чайка. Закъонӕвӕрӕг ӕмӕ зондамонӕг дӕсны политикмӕ ныфсхаст сылгоймаг афӕдз размӕ цардӕй ахицӕн Токаты Людмила, фӕлӕ йӕ ном ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕ абон дӕр рох не сты. Дзӕуджыхъӕуы туйӕты хъыгдары зианхӕссӕг саск республикӕйы хъӕндил фӕзынд климат кӕй аивта, уый аххосӕй ныридӕгӕн хъыгдард баййӕфтой горӕты бӕлӕсты 5%. Сергей Меняйло архайдта Цӕгат Кавказы фӕллойадон ахастдзинӕдты легализаци ӕмӕ ӕнӕбадзырдӕй куысты ӕмвӕзад фӕныллӕгдӕр кӕныны ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырды. Амыдта бӕстӕйы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Юрий Чайка. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй афӕдзы фыццаг кварталмӕ рабӕрӕг ӕнӕфӕллойадон бадзырдӕй кусӕг 10 000 адӕймаджы. Уыдонӕй 5000 ныридӕгӕн сӕ куыстадон ахастдзинӕдтӕ сфидар кодтой. 10 000 амалхъомады ныллӕууыдысты, 3 минӕй фылдӕр та хи куыст ифтонгадӕн хъалон фидын райдыдтой. Федералон зылды ахӕм хъалон исджыты нымӕц у 870 000 бӕрц. Фӕлӕ сӕ 90% ӕвдисынц мызды ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй ныллӕгдӕр ӕфтиӕгтӕ. Районты разамонджыты хъӕуы ацы категоримӕ фӕкӕсын ӕмӕ сын ӕххуысы мадзӕлттӕ саразын. Федералон зылды цӕрджытӕй цы мызд дарынц, уыйбӕрц у 133 милуан соммӕ ввахс. Ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд хӕслӕвӕрдты номхыгъд, йӕ сӕххӕст кӕнынмӕ уыдзӕн цӕстдард. Сергей Меняйло ма амыдта терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмбырд. Ныхас цыд санаторон-курортон объекттӕ, фысымуӕттӕ ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн кусӕндӕттӕ куыд хъахъхъӕд цӕуынц, ууыл. Ныридӕгӕн цы мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй радзырдта республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Абайты Юрий. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампани райдыдта дыууын фӕндзӕм майы ӕмӕ ныры онг ӕппӕт хъӕугӕ цӕттӕгӕнӕн куыст бакодтой. Материалон-техникон бындур снывыл кодтой, сарӕзтой ӕдасдзинады паспорттӕ. Регионы разамонӕг бабар кодта цӕстдарӕг органы амынддзинӕдтӕ бӕстонӕй ӕххӕст кӕнын. Фараст глэмпингы саразынӕн Цӕгат Ирыстонӕн фӕнд кӕнынц рахай кӕнын миллиард сомы. Фарстайыл ӕрдзырдтой Дзанайты Барисы разамындӕй ӕмбырды. Премьер фембӕлд проекттӕ аразджытимӕ, профилон министрадты минӕвӕрттимӕ ӕмӕ муниципалон скондты разамонджытимӕ. Паддзахадон программӕ туризмы райрӕзтмӕ гӕсгӕ ӕмӕ национ проект «Туризм ӕмӕ уазӕгуарзондзинады» фӕлгӕты Цӕгат Ирыстон конкурсон ӕвзӕрстытӕ ацыд. Рахӕцыдысты фараст проекты фарс, сӕххӕст сӕ кӕндзысты Алагиры ӕмӕ Горӕтгӕрон районты Дзӕуджыхъӕуы. Сӕ иумӕйаг аргъ у 2 миллиарды ӕмӕ 700 милуан сомӕй фылдӕр. Глэмпингты уыдзӕн 700 агъуысты. Хицауады сӕрдар бабар кодта куыстыты ӕмгъуыдмӕ цӕст дарын ӕппӕт домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Ног куысты бынӕттӕ ӕмӕ экономикӕйы рӕзтыл хъуыды кӕнын хъӕуы, уӕдӕ ландшафт дӕр хъуамӕ ма халой ног арӕзтӕдтӕ, бафтыдта Дзанайты Барис. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны премьер дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта грантисджытимӕ иумӕ куыстыты нывӕзт саразын алы проектӕн хицӕнӕй. Зӕххы хӕйттӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый сбӕлвырд кӕнгӕйӕ. Министерство экономического развития нашей республики совместно с Министерством имущества, Минприроды, Комитетом по охране объектов культурного наследия и районами. Провести детальный анализ соответствия земельных участков установленных требований под реализацию проекта, в том числе еще раз проверить категорию вид разрешенного использования, отсутствие обременений. Вот это все на контроль. Совместно с грантополучателями составить графики работ по каждому проекту, установить контрольные точки и обеспечить ежемесячный мониторинг их достижений. Вот здесь подключитесь и наше управление по нацпроектам, все вместе на жесткий контроль поставим. В том числе путем проведения выездных проверок и предоставления подтверждающих документов, что у нас происходит. Казначейству Республики Северная Осетия Алания, Минфину Республики на особый контроль целевого использования предоставленных субсидий. Дыууын июны ацӕудзӕн куыстдӕттыны ӕппӕтуӕрӕсеон армукъа «Работа России. Время возможностей» федералон къӕпхӕн. Республикӕйы сӕ фӕзуӕттӕ бацӕттӕ кӕндзысты цыппар муниципалон сконды: Дзӕуджыхъӕу, Горӕтгӕрон, Рахизфарсы ӕмӕ Мӕздӕджы районтӕ. 75 куыстдӕттӕгмӕ ӕппынкъаддӕр уыдзӕн 1000 куысты бынаты. Мадзалы архайджытӕ базондзысты мызд, социалон льготӕтӕ, куысты фӕтк ӕмӕ ӕндӕр фарстаты тыххӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон армукъайы фӕлгӕты арӕзт цӕудзысты профессионалон туртӕ Алагиры, Ӕрыдоны, Дигорайы ӕмӕ Ӕрӕфы районты. Уым сты республикӕйы ахсджиаг стратегион объекттӕ. Это объекты туризма, объекты культуры, объекты. Уыдон сты туризм, культурӕ, хъӕууон хӕдзарады къабӕзтӕ ӕмӕ медицинӕ. Хъӕуы сӕ кадртӕ. Егъау информацион фӕрӕзтӕн гом кӕнынц куыстдӕтджытӕ ӕмӕ куыст чи агуры, уыдоны. Федералон ӕмвӕзадыл пайда кӕндзысты нырыккон мадзӕлттӕй. Ӕндӕр субъекттӕй куыстдӕтджытимӕ ныхас ацӕудзӕн онлайн хуызы. Уый вахтӕмӕ гӕсгӕ куыст чи дӕтты, уыдонимӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ рауагъдонтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты профилон куыстдӕтджытӕ, цӕмӕй сын сӕхи кӕм бафӕлварой, ахӕм бынӕттӕ бацӕттӕ кӕной. Афӕдзы бӕрц Дигорайы кусы культурон центр, бынӕттон цӕрджытӕн дзы ӕнцонвадат уавӕртӕ бирӕ ис. Зӕронд бӕстыхайы зынгӕ къаддӕр бынӕттӕ уыд сывӕллӕттӕн, ног объект арӕзт у 1000 адӕймагӕн. Ныртӕккӕ дӕр дзы 600 хъомылгӕнинагӕй къаддӕр нӕй, каникулты рӕстӕг уал ам хицӕн уроктӕ кӕнынц, фӕлӕ ног ахуыр аз ӕппӕт аивадон къордтӕ дӕр скусдзысты. Кафджытӕ, драмон къорд, фӕндырдзӕгъдджытӕ, зарӕггӕнджытӕ. Ног бӕстыхайы ӕрбынат кодта районы библиотекӕ дӕр, йӕ фонд 35 000 чиныджы. Арӕзтад къухы бафтыд национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты. Мӕнӕ аци рӕсугъд здани нӕ конд ӕрцудӕй фарӕ. Фарӕ имӕ ӕрбацудан ӕма хъӕбӕр нӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Райдзаст кабинеттӕ, нӕуӕг фӕрӕзнитӕ, рӕсугъд, дзӕбӕх, зӕрдӕрохс. Хъӕбӕр нӕ фӕндуй ами косун. Ма нин уайгӕ дӕр кӕнуй. Хъӕбӕр берӕ сувӕллӕнттӕ нӕмӕ цӕуй. 18 къуари нӕмӕ ес. Сӕ куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ дарддӕры архайды бындур, ӕнцой сыл кӕнынц алыхуызон къабӕзты. Паддзахадон статистикӕйы службӕ бӕстӕйы фӕзынд дыууӕ ӕнусы размӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ дзы бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, фӕлӕ сӕ иу сӕйраг нысан цӕттӕ кӕнын ӕрмӕст раст бӕрӕггӕнӕнтӕ. Республикон хайад ӕрвылбон кусы бирӕ информацийыл, демографийӕ райдай ӕмӕ хомаджы кондадӕй фӕуы. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоныл дӕр сӕмбӕлдысты куысты бынаты. Сӕ ахсджиаг архайды тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Цӕрджыты нымӕц, хойрӕгтӕ ӕмӕ лӕггӕдты ӕргътӕ, пенситӕ ӕмӕ мызды бӕрц кӕнӕ та ӕгуыст адӕмы бӕрӕггӕнӕн. Республикӕйы алы къабӕзты нымӕцтӕм чи кӕсы, уыцы службӕ. Ӕрвылбон специалисттӕ бакусынц алыхуызон хъӕугӕ информацийыл. Истам программӕ. Ацы программӕйы уылты нӕм адӕм ӕмӕ организацитӕ ӕрвитынц отчеттӕ. Мах сӕ райсӕм ардыгӕй, бакусӕм сыл. Адӕм цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрбарвитынц, уыдоныл бакусынц федералон ӕмвӕзадыл. Дарддӕр цӕттӕ информацийы бындурыл алы адресат дӕр хатдзӕгтӕй спайда кӕны. Се хсӕн разамынд ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕг органтӕ кӕнӕ хуымӕтӕг адӕм. Зӕгъӕм, цӕрджыты нымӕцы бӕрӕггӕнӕнтӕ бахъӕуынц паддзахадон бюджет нысангӕнгӕ. Амалхъом адӕм та аргъ скӕнынц сӕ исбонадӕн ӕмӕ дарддӕр нысантӕ сӕвӕрынц. Дзырдӕн, ахӕм информацион-статистикон бындур бӕстӕйы ӕндӕр никуы ис. Сӕ куыст ноджы бӕлвырддӕр ӕмӕ ӕргомдӕр саразын абон у структурӕйы сӕйрагдӕр нысӕнттӕй иу. Куыст нымӕцон хуызмӕ ракӕнынмӕ здахынц уӕлдай ӕргом. Сейчас все практически переведено в электрон. Ныридӕгӕн нӕ куысты фылдӕр хай ис электронон хуызы. Респонденттӕ райдиан информаци хъуамӕ ӕрвитой ахӕм хуызы. Гӕххӕттытыл дӕр гӕнӕн ис. Ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕй дӕр дарддӕр пайда кӕнынц ахсджиаг куысты. Цы информаци ӕрӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ иртасӕм, уый дарддӕр вӕййы цавӕрдӕр сӕрмагонд архайд нысан кӕныны бындур. Статистикӕ кусӕджы бон Уӕрӕсейы снысан кодтой 2014 азы ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ. Ацы бон 1811 азы уӕды паддзах бафыста полицӕйы министрад саразыны тыххӕй манифест. Уый хыгъта статистикон хайад дӕр. Советон Цӕдисы рӕстӕг бӕстӕйы сарӕзтой, ахсджиагдӕр къабӕзты бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕм иртӕстой, ахӕм управлени. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг уыдоны руаджы бантыст ӕвӕстиатӕй хъӕугӕ фӕрӕзтӕй спайда кӕнын. Зассеты Алан ацы къабазы кусы афӕдзӕй чысыл фылдӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй бӕрнон дӕсныйад у, фӕлӕ цымыдисаг. Нӕ куыст ис уый мидӕг, ӕмӕ кусӕм адӕмимӕ, ӕмбырд кӕнӕм отчеттӕ, кусӕм организацитимӕ, дӕттӕм дзуапп министерствотӕн, ведомствотӕн. Ардӕм ӕрбацыдтӕн афӕдзы размӕ, кусын дзы иу афӕдз. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, тынг ӕхсызгон мын у ам кусын, уымӕн ӕмӕ дзы ис тынг, тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ. Удуӕлдай фӕллой тыххӕй хуыздӕр кусджытӕ райстой бузныджы фыстӕджытӕ. Ведомствойы дарддӕр кусынц сӕ райрӕзтыл, паддзахад ифтонг кӕнынц ӕрмӕст ахсджиаг ӕмӕ раст информацийӕ. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Йӕ райгуырӕн республикӕйӕн ӕмӕ ӕгас бӕстӕйӕн бирӕ хӕрзты чи бацыд ӕмӕ сын ӕнӕзӕрдӕхудт лӕггад чи бакодта, ахӕм политик. Ныфсхаст ӕмӕ домаг разамонӕг Токаты Людмилӕйы ном Цӕгат Ирыстоны историйы стыр дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд. Закъонӕвӕрӕг, зондамонӕг адӕймаг. Йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ куырыхон зонд не вгъау кодта йӕ кӕстӕр ӕмкусджытӕн. Афӕдз размӕ йӕ цардӕй ахицӕн, фӕлӕ йӕ ном ӕмӕ йӕ хорз хъуыддӕгтӕ абон дӕр рох не сты. Йӕ цард ӕмӕ йӕ хорзӕхты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Для нее главным было общественное дело, дело, направленное на развитие республики. Токаты Людмилӕйы хуыздӕр миниуӕг уыд йӕ алфамбылай ӕмхъуыдыгӕнджыты ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ иумӕ ӕхсӕнадӕн, республикӕйӕн пайда ӕрхӕссыны фӕндагыл цӕуын. Йӕ райгуырӕн зӕххы тыххӕй алцыдӕр зыдта. Йӕхицӕй ӕмӕ йе мкусджытӕй домдта республикӕйы фӕрныгадыл закъоны бындурыл кусын. Стыр профессионал, кӕцы йӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ иттӕг хорз ӕххӕст кодта. Ахӕмӕй йӕ зыдтой парламенты уӕнгтӕ. Мое первое знакомство с политическими реалиями состоялось в беседе с ней. Это был очень доброжелательный, очень хороший разговор, когда мне просто и понятно объяснили, что такое парламент, какие вопросы нужно решать. И в целом она мне обозначила подходы к политической деятельности. Ӕппӕтуӕрӕсеон политикон парти Иугонд Уӕрӕсейы рӕнхъытӕм Токаты Людмила бацыд йӕ равзӕрды хӕдфӕстӕ. Стыр бавӕрӕн бахаста Цӕгат Ирыстоны йӕ саразыны хъуыддагмӕ. Ацы бынаты фӕллой кодта 20 азы бӕрц. Уыцы рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кодта бирӕ хорз специалистты. Куырыхон хистӕрмӕ фӕсивӕд алкӕддӕр хъуыстой, йӕ ныхасӕн ын кодтой стыр аргъ. Она много уделяла времени молодежи, она с нами работала, она хотела, чтобы мы выросли, стали специалистами в различных областях, потому что ребята, которые работали в исполкоме на тот момент, они сейчас работают в различных областях, как в бизнесе, так и в общественных организациях, и в политических структурах продолжают работать. Для нас он на самом деле осталась в памяти светлым человеком, который о нас заботился, который нам передавал свой опыт, который нас учил работать, учил взаимодействовать как с населением, то есть как с избирателями, так и с коллегами рангом выше. Токаты Людмила бирӕ азты разамынд лӕвӕрдта ӕххӕстгӕнӕн комитетӕн. Партийы уӕнгтӕ-иу йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ проекттимӕ ма сразы уыдаиккой, ахӕм цау нӕ уыд. Йӕ хъӕппӕристӕй бирӕтӕ пайда уыдысты ӕгас бӕстӕйӕн. Ныртӕккӕ Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайад Уӕрӕсейы нымад у раззагдӕртӕй иуыл. Многие вот партийные активности, которые мы сейчас реализуем, да, которые многие из них стали даже федеральными какими-то, да, были придуманы здесь, местно в регионе. Там вот у нас есть акция, которую мы традиционно каждый год в августе проводим «Собери ребенка в школу». Она появилась у нас в республике там, вот в 2002 году, 1 июня, то есть тоже это была инициатива Людмилы Харитоновны. Мы все активности, которые в республике бывают, стараемся охватить. Ну, вот у нас традиционно было, мы приезжали со своим мороженым и детям как бы радость дарили. Вот мы ее продолжаем, мы не можем эту акцию перенести, поменять или как-то изменить. И новогодние представления под эгидой партии проходят до сих пор. Токаты Людмила райгуырд Алагиры районы Мызуры поселочы 1954 азы 27 мартъийы. Скъолайы рабӕрӕг сты йӕ хорз миниуджытӕ. Алкӕддӕр уыд раздзог. Каст фӕцис Ӕппӕтцӕдисон Ленинон коммунистон фӕсивӕдон цӕдисы уӕлдӕр скъола. Райста историйы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Йӕ фӕллойадон фӕндаг райдыдта Алагиры районы фӕскомцӕдисы райкомы. Я ее знаю с 1978 года, когда она приехала, закончив высшую комсомольскую школу. Молодая, красивая, высокая, стройная девушка. Она тогда была инструктором областного комитета комсомола. И у нас она всегда была Люда, а в шутку иногда называли товарищ Людка. Она была секретарем областного комитета комсомола, работала и в партийных органах. Это до, пока был Советский Союз. После развала Советского Союза она работала в парламенте долго. Токаты Людмила кӕцыфӕнды бынат куы ахстаид, уӕддӕр бӕрӕг дардта фидар фӕткӕй. Йӕхицӕй уыд домаг, ӕмкусджытӕм, хӕлӕрттӕм, ӕмбӕлттӕм дардта хӕларзӕрдӕ. Йӕ фӕстӕ ныууагъта бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ, искӕй зындзинадмӕ уыд къӕрцхъус, кӕддӕриддӕр арфхъуыдыджын, карз ӕмӕ рӕстаг. Ахӕм уыдысты йӕ сӕйраг миниуджытӕ. Хъыгагӕн, низы аххосӕй ныр афӕдз нӕ цуры нал ис. Йӕ рухс ном кӕддӕриддӕр цӕрдзӕн не хсӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаглойты Артур, Малиты Даниил, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы туйатӕн саудар назы зӕриндар знаггад кӕнын райдыдта. Зианхӕссӕг саск у зӕххастӕу денджызон ӕмӕ республикӕмӕ ӕрбахауд ӕртӕ азы размӕ. Ӕрбаластой йӕ хихджынты талатимӕ иумӕ. Фыццаг уал ӕрдзхъахъхъӕнджытӕ иуӕй-иу бӕлӕстыл бур къалиутӕ бафиппайдтой, фӕлӕ йӕ уазӕлттӕ хос фӕкодтой. Ӕрӕджы ног хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны климат фӕхъарм. Раздӕр ацы ӕнӕхуынд уазӕг махмӕ ӕгӕр уазал, ӕгӕр уазал уыд хъындилы быртӕ бӕласы зынг мидӕгӕй бахӕрынц, цъар та иууылдӕр хуынчъытӕ фесты. Туйӕ уайтагъд бахус вӕййы. Хъӕндилӕн йӕ бон хӕхты дӕр ӕрбынат кӕнын у ӕхсӕлыйыл. Йӕ фесафынӕн ӕрмӕст иу мадзал ис ныртӕккӕ хус къалиутӕ лыг кӕнын ӕппынӕдзух. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕндтӕ саскмӕ цӕст дарынц, абон онг хъыгдард баййӕфтой горӕты бӕлӕсты 5%. Мы уже сейчас видим рядовые посадки, да, вот Ныридӕгӕн дӕр уынӕм, бӕлӕстӕ хъыгдард баййӕфтой. Сӕ фылдӕр бахус сты суанг афӕдзы размӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕнӕй чи баззад, ахӕм бӕлӕстӕ дӕр ис. Уыдон дӕр адӕмы хуызӕн. Йӕ иммунитет фидар кӕмӕн у, уый нӕ фӕрынчын уыдзӕн ӕмӕ цӕрдзӕн. Горӕты цъӕхфӕлыстӕн стыр зиан кӕй ӕрхӕсдзӕн хъӕндил, уый бӕлвырд у, уымӕн ӕмӕ дӕсгай азты уынгты цы бӕлӕстӕ аив кодтой, уыдон хус кӕнынц, сӕ бӕсты ма афтид бынат кӕнӕ бындзӕфхад аззайы, эстетикон фӕлгонц хӕлы. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.